لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله الأمين، عليه وعلى آله وأصحابه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللي سيغني صبا يورم أو باركني يورم يدنينا لا هار يورسغ نابا نمرتي لغرمي قتل النبي كهنا ينغا يا نبي محمد عليه الصلاة والسلام أني صحابة لا زاكرم la pʋgdb ne manegr n tãag dĩinã yaoog daare kota soaba t'a a naagdb zãma wã la Wẽnna yʋlsb fãa gilli, barkd fãa gilli. Rẽ poore de rɩka taaba yaa rũndã arbaa daare tɩ ket n yaa sõsga ned sẽn da yalsɛ kẽed ne wolgo fuuga yɛla. D miime tɩ fuuga wã yɛla a yaa bũmb la ning sẽn yaa zula yaa yelle alislam fãa gil vɩɩmã pʋga la la yella la wa yɩ yaarɛ a ra wa lebg kũum sẽn pa le loe zug ne tɩ sãangã wa zĩnda pʋgẽ wʋsg yĩnga kɩtame tɩ sũ-yʋ sɩd goamã zug goam wʋsgɔ. Karem ning sẽn da loogd miime tɩ yaa furo me condition namba la sẽn da gomde kẽed ne wolgo furo lɔtba neb ning sẽn yaa tɩla tɩ b yɩ kaset ne furo wã n yaa pʋgsɩdã walla pʋgsɩdã sẽn boblg tʋʋmdã ned ninga la bi-pugla baaba walla bi-pugla baaba sẽn robg tʋʋmdã ned ninga le paas kaset namba yiibu kaset sẽn na n yi wala wo bi-pugla baaba la kaset sẽn na n yi wala wo pagã sɩda. Rɩl wã pa yaa bũmb ning sẽn yaa tɩla ye furo loees pʋga tɩ b sãn pa zĩig bɩ furo pa manegre furo me la me la gom n t'a loeesame yaa kũunã ne reegrã, kũunã a ne reegrã ne wala wo biigã wali n yaa baab walla ned ning sẽn gɛta bi-pugla yelle yẽ sẽn na n tabend tɩ bi-pugla a sɩd yaa sẽn kõ ne furo sore tɩ sɩda me yẽ me sak reegrã, yẽ me sak reegrã ne wala wo yẽ me sɩd rɛɛga lame tɩ yaa b na n talla taab furo pʋga. Rẽnd yaa me bũmb sẽn yaa tɩla tɩ kũud kõm ya tɩla tɩ reegrã me tabende. Yẽ poorẽ mosã la goam n yaa kẽed ne wala wo furo ligdi tɩ yaa bũmb ning sẽn yaa tɩla ye tɩ furo ligd yãke, furo ligd mosã yãkra tõog yãkame tɩ yaa gill la yao vugri, tõog yãkame tɩ yaa sẽn yao pʋgẽ sʋk n kell pʋgẽ sʋka, tõog yãkame me tɩ yaa sabl tɩ na n wa yaoosã la sẽn yaa fãa yẽ la yaa tɩla ye tɩ furo ligd pʋdɛ, furo ligd yaoɛ. La sã n mikame tɩ zɩɩdem n zĩndi tɩ b loe furo ligd n pa kʋd furo ligd yʋʋrɛ, pa gom furo ligd yell goama yaa tɩla y ra wa zugu tɩ baa a furẽ sa bɩ b kʋd furo ligdi la b bao furo ligd n kõ a soaba. Rel y zĩ-kãngã zĩigẽ yell sẽn da rat la na n paas n be fẽenem ya wala wo i'lana kɔa yẽ miyame tɩ hadiis n manegɛ tɩ nabiyaamã nengẽ alayhi salatu wasalam t'a yel tɩ a'linu hada nikah tɩ furo kãngã n yaa y sẽn lot furo rãmba tɩ moon ne furo wã tɩ nebã lagm n wʋme. Aywa rɩl a'linu kãngã mikame tɩ moẽmba wʋsga b wĩnigame i'lana yãmb sẽn na n kõ kibara tɩ silaamba wa wʋsgɔ, tɩ silaamba wa wʋsgɔ. Moẽm sã n da wĩnig tɩ yaa bũmb ninga n yaa tɩla wala wo Imam Maliki mazhaba pʋga bãmb neem tɩ moon kãngã tɩ zãma wã wurgẽ wã wʋsgã yẽ bũmb ning sẽn yaa tɩla hal tɩ bãmb get n tar tɩla wã yɩɩda kaset namba me, bãmb get n tar tɩla wã a yɩɩda kaset rãmba. La moẽmba koɛɛg sẽn tar pãnga t'a yaa bũmb ning sẽn bʋ nonglem ne silaambã sẽn na n yɩ wʋsgɔ, kaset rãmbã sẽn na n yɩ wʋsgɔ tɩ yaa nonglmã vʋʋgɔ t'a pãngã yɩɩda sẽn yaa neb a yiib la kaset, a pãngã yɩɩdame n na n yaa neb a yiibu la kaseta. Mikame tɩ bãmb biibã sã n yaa kaseto tɩ silaambã wʋsg me naag n yaa kasete, yẽ sõma n yɩɩdɛ, yẽ pãngã n yɩɩdɛ. La sã n wa mikame tɩ ka yiibã bala yẽ me manegame, yẽ me kell yaa fur n loɛɛga tɩ sã n mikame t'a a na kẽnda wã fãa gilli b rɩkame tɩ pid sõma kɔa. Aywa relle zĩiga yembre me sẽn da rat n na n gome. Ya sãn kẽer ne roog furo loeese, bare neb wa rɩk b loɛɛga tɩ furo loɛɛg pa yɩl sãmba miisr pʋga, yẽ me yaa loɛɛg sẽn pa mana, a pa tar tõkr ne dĩinã kɔa. Yẽ me yaa loɛɛg sẽn yaa bɩdga loɛɛga, neb sẽn na n wa yãk tɩ yaa tɩla tɩ furo yɩ misr pʋg bal kɔa. Naam, la yaa sɩd tɩ fura a loe misr pʋg pa gɩdge, a loe misr pʋg pa gɩdge. Gomda maana furo loɛɛg pa yãk zĩige, furo loɛɛga a pa yãk zĩige, zem tɩ yaa biiga baaba zakẽ, wall yaa pʋgsɩda zakẽ, wall yaa nin-kẽem zakẽ, wall sẽn yaa zĩig ning fãa, tãn que zĩigã sã n pa gɩdg ne yalsgõ, la pa gɩdg ne zĩndgo, yãmb tõnd zĩnda be n loe fura, y tõn yalsa be n loe fura. Rẽnd fura wa loeese a pa bũmb ning sẽn yãk zĩiga tɩ yaa tɩla tɩ b loe fura zĩ-kãngã zĩigẽ. Ya woto yaa tɩ fura loɛɛg me pa yãk daare, fura loɛɛga a pa yãk daarɛ tɩ ya wala dimanche la pak furo loɛɛg daarɛ, walma samedi, walma zũma, walla zẽng sẽn pare aye, furo loɛɛg pa yãk daare. Rɩla alsilam wa dat n loɛɛ furo daar ning fãa sẽn roog segsame la tõnd loɛɛ a furo wã tɩ gɩdgr ka ba baa-baa. Ya woto me t'a pa yãk kiuuge, la yãmb mi yãmb tɩ ne pɛdb be tɩ wala f zãmb been bi-raaga, bãmb pa lok fure tɩ ya zãmb been bi-raaga, f ba get mosg tɩ ya zu-beed bãmb me sẽn sik ne kiuugã kɔa, f sã n loe fura a pʋgẽ, ya wo bark pa na n zĩnge. Tabiimam nabiyaamã alayhi salatu wasalam pagba sãnda yaa safara kiuug pʋg la a loɛɛg furo kɔa, safara kiuugu bi maana zãmb-been bi-raaga. Rel sẽd yo pʋga pa yãk kiuug tɩ ya ki-kãngã la yãmb tõnd loe fura, ki-kãngã n pa tõnd loe fura ye. Naam, rel yaa bũmb dag noor sẽn pakɛ, yãmb tõnd loe fura sẽn dat daare, yele tõnd loe fura sẽn yaa kiuug ninga, y leb n tõnd loe fura yaa zĩig ning yãmb sẽn dat kɔa. Rel pa welg tɩ yaa zĩ-kãngã la yãmb tõnd loe fura n pa tõnd loe zĩ-kãngã ye. Rel d sẽn na n nek n taaba zug soab mosã, yaa sãn kẽed ne wala wo pʋg peegrã, bala d miame tɩ furo sã n loeesa lebga b peeg pagã n wa ne a sɩda zak n kɔ. Aywa, relle tɩ moosã sãn da baoonda tɩ pag roog yiibu, pagã a roog yiibu kɔ, wala rel yaa sẽn na n taa sɩda nugẽ mosã b na n kẽng ne a sɩdẽ wã, a na kẽndrã sẽn maneg la a yaa propre tɩ furo sã n loensa. Bala furo sã n tõnd loen sayame tɩ bi-pugl kɛta baaba zakẽ, furo tõnd loen sayame t'a zĩnda baaba wa zakẽ kiuugu, kiuugã yɩ yʋʋmdɛ, yʋʋmã yɩ hal baa yʋʋmã naasa, furo tõnd loen sayame tɩ bi-pugla kɛta baaba zakẽ t'a ne sɩda meng na n pa yã taaba, b na n pa kẽne taab kɔa, be maana b na n pa yã taaba wala b kẽed n taar yãabo furo loees poorẽ. A tõnd maanam tɩ yʋʋm wog sõma wo nabiyaamã alayhi salatu wasalam a sẽn loya Aisha fura ka la a na n kẽne ya bũmb n ta yʋʋmã yiib yõona n logl n kɔa furo n loɛɛga a ne a b wa kẽne taabã sʋka. Rel pʋg peegre pa tɩla tɩ yɩ furo daare, lem me pa tɩla yaa t'a le yɩ furo yɩ zaame walma a yɩ rabɩ tɩ la pa yãk daare. La yãmb me ra maane tɩ wa lebg zʋg wẽng yelle n tees ne yɛngã kɔa. Rɩl wãnkat kãngã sã n ne pag peegr sẽn manegɛ tɩ yaa paga pʋg taaba pʋg pagba n peegd pag n tog n kõ sɩda, tɩ sã n mikame zamaanã yolsame la mik tɩ zu-loees leb n ka ba, yaa pagb n peegd paga n tog n kõ sɩda. Won tabend Bukhari la Muslim pʋga, a Aisha sẽn kõ kibare wẽnd yaa bɛ yĩnga Madin pagba sẽn wa n yõk yẽnda n nags yẽnda na n yãag yẽ tɩ kõ wẽnd tẽn-tʋʋgã alayhi salatu wassalam. Rɩll sã n mik tɩ yaa sak pʋga walma zagsa pa zãr taaba, pagba kell n yõgenegɛ n kell n nagse n yã wã me so n yi tɩ b lagm n sõnga n nagsa n talla n tog n kõ sɩda, a yaa bũmb ning sẽn manegɛ yã wã la a na kẽndrã sẽn pa tar goama. Tɩ sã n mikame tɩ fitna pa na n zĩndi, sã n mikame tɩ zĩigã me pa na n zãra n wa ne zu-loeesã taabe. Rɩl wã fãa yaa sẽn na wĩngi tɩ ya sɩd yaa kɩdeng daare tɩ n kɩt mosã tɩ pagba daara mosã bãmb me tõnd profita rẽndɛ n lagm n dɛɛmdẽ la b yɩɩndẽ tɩ sĩrio pa gɩdg baaba, sã n mikame tɩ yɩɩla pa rẽgdɔ, sã n mikame tɩ reengã pa rẽgdɔ. Ya woto mosã tɩ pagba tũ taab kãngã wã, sã n mikame tɩ ya sak pʋga tɩ fo pag me rat n tog n naag pagba tɩ b kẽngẽ gɩdgr ka baa. Tɩ sã n mikame tɩ fitna pa ne n zĩnd kɔa, sã n mikame tɩ fitna pa ne n zĩndi, a leb n pa na n wa ne zu-loɛɛga to yel ka bat fo me bas f paga t'a tog n naag bãmba ne wala wo pʋg-paala yãagre yãag n kẽnga a sɩda zakẽ kɔa. La sã n wa mikame tɩ yaa fitna na n bõ be be walla zĩiga zãrame tɩ lebg sik yelle, wãnkat kãngã fo me tõe n gɩdga f paga a ne tik kãngã kɔ, ne tik kãngã wall maa tʋʋmd ning la fo me tar n data. Ala kulli hal, wa n yaa soab fãa mikame tɩ sã n mikame tɩ gɩdgr ka ba yell ka ba tɩ pag yɩ n tʋg n naage tɩ b yãag pʋg-paala n tʋg n kõ a sɩd kɔa. Kõm-bao me reemdẽ la b yɩɩmdẽ gẽdgr ning sẽn ka reem ninga, gẽdgr ning sẽn ka yɩɩl ninga, yẽ me pa tar problème kɔa. Baa tɩ yaa fo buudi n pidba a ligsi, yẽ me pa tar problème. La b sã n tɛka lame wala b zakẽ wã, b sã n tɛka lame wala b fitna wã sẽn ka ba zẽeg ninsã kɔa na la gũusg sẽn be be, wala b pagã yãag n tʋg n kal ne a roogẽ wã, tɩ sɩda sã n pa yĩ n kõ woto b pa kẽesdɛ, sɩda sã n pa maan woto woto b pa kẽesdɛ, a yẽ soabã pa sẽn yʋ n saglge, yẽ soabã pa sẽn yʋ n saglge. Tɩ ra tɩ alsilaamã zoe n zãaga a ne sẽn wõnd woto buudã fãa t'a wata ne zu-loeese, a wata ne problème namba. La gũusg sẽn be be mosã tɩ wala yãmb me wa rɩkame zamaan n minime, tɩ wala yãmb sã n loe furã fãa yaa rap n togd n tall pagã wãne, rapa n togd n tall pagã wãne, wãnda pa saglge leb me a yõsgda ne bõe a ne zʋgd sẽn yaa manegrã zʋgd kɔa. Wala rel baa zĩiga zãrame yaa pʋg-sɩdã a tõnd tʋg n talla a pagã wã, walma pʋg-sɩda la sʋ-fɛɛrɛ la pagb nins n na n yãagã wã tɩ bãmb me zĩnd poorẽ ne pagã tɩ b talla n wa. Wã fãa yaa soaya tɩ manegame, wã fãa yaa soaya tɩ manegame, yaa na kẽndrɛ tɩ manegame. La ãmb yãmb tʋg n bas rap yen yen tɩ b tʋg n vuud fo pagã wa tɩ pʋg peegre, wã yaa zʋgd sẽn pa na kẽndrɛ sẽn pa manega, yaa na kẽndrɛ sẽn pa manegɛ, a leb n pa sõma. Rapa me pid ne vʋɩgã tɩ bãmb na n kɩdmame tɩ fur daara, wã yaa zʋgd kaalem, zʋgd kaalem la ka rao yaa bõn rao kɩreng ne pagã furã yaa wã yẽ pa yãk ninge bare pagã meng bũmb wa tɩ fo zu-loɛɛg n paasga yaa wa tɩ fo zã yẽla yaa wa n na n zɩlg fo zɩɩbrã. Rɩl pagba n sõmba kɩdeme tɩ bãmb zɩɩbã yemme n zĩ na n tɩ roglg neba, la fo rao me wa yik n kɩdemd ne sẽn monte yaa ne sẽn mobila tɩ furã loe yĩnga, wã yaa ãdem-biisã tagsã la kɩdeng sẽn paas zĩig n kõ. Rɩl wã pa rap kɩdeng zĩiga, pa neb sẽn pid kɩdeng zĩig la ka ye. Rɩl wakat kãngã ra wa yẽ sũur noomã ne fura, a sũurã noomã ne pʋg-peegre, a sũurã noomã ne paka. La ãmb maa rao tʋg n wa kɩdemd ne a monta yaa kɩdemd ne a mobila tɩ furã loe yĩnga, wã yaa yãadr yẽnd kõ. Baa tɩ kasem wa n dɛɛmda yaa kasem sẽn zãad yãad yam, kasema sẽn zãad yãad yam sã n pa rẽ wã pa rao kɩdeng zĩige. La pagbã kom-pugli kom-bãanegã bãmb n doa n kɩdeme, bãmb n doa n kɩdeme tɩ b sũyã zemsã wa n na kɩdem kɔa. Rel rao pa sõmba tʋg n naag ka wa n kɩdemde. La nin-bãanegã mosã yãmb wat yẽ rap sãnda na n tãag n kal neb buiid n zot zo-yoodo walma mobil n zot zo-yoodo tɩ bãmb loe fura la zẽng sẽn pa rẽnda. Rel wãnda fãa alsilam sõmba zoe n zãaga yel-kãeng taaba. Alsilam pa sõmba tʋg n naaga sʋk kãngã kɔa wala neb nins n wat n maand woto nin-bãanegã n tʋg n yɩɩda tɩ pɛdem yẽbgd n dɩka kom-pugli n pa bãmb masram namba tɩ gẽdg taabã maane tɩ wãnkat ninga furo loɛɛg meng tõe n yɩ sababu yẽbg n kẽ sãnda yoob mosã fõ. Bala fo sãn tʋg n dɩk bi-pugl n pa fo masram ya kala yella ne na n dʋkɛ tɩ tõe tɩ yãmb yẽ ide zems n kõ taabã tɩ lebg alhaala furi rẽmb be ka wa sẽ yãmb me tɩ be ka wa sẽ ne rẽmbe. Wãnkat kãngã wã yaa sãang meng sẽn pa tar fɔk kɔa. Ya woto tɩ n kẽed pʋg-sɩda wɛɛngẽ b organise tɩ pagã peegr daare bɩ ya tɩ la tɩ ra wa yɩ sao ne paga wala yaa yɩ nebã sʋk tɩ b yã wã fãa yaa wẽn-kɩɩsg yɛla, wã fãa yaa yɛl sẽn pa tar võor baabaa kɔa. Ka ãdem-biisã n fur paga yaa alsilaama fo ba ba neb yã fo pagã, neb yã fo pagã n kɩdem fo pagã ayɛ pa sokd fo sẽn na n yẽbg n yi tɩ fo na n yɩ zãma sʋk n tʋg n sao ne f paga nebã bãng tɩ yãmb n furi, nebã bãng tɩ yãmb n be ne taaba la zẽng sẽn pa rẽ. A alsilaam sõmba zoe n zãaga yel-kãensã ne taaba, sõmba zoe n zãagame yel-kãensã a ne sẽn wõnd woto buudã fãa ye. Bala dĩinã ratame tɩ wãnkat fãa tõnd yaa nebã sẽn yõgenege. Tõnd yaa neb sẽn organise, tõnd leb n yaa neba sẽn tar gũusgu la tar yõk n meng. Pa yell tõnd sẽn wʋm fãa la yikd n kẽ, pa yell tõnd sẽn wʋm fãa la yikd. Rela na tall fo tall na-kẽndrã sẽn manegɛ, fo leb n tall zʋgd sẽn yaa zʋg-sõngo, la fo leb n tar bõena yalsg zĩiga n yaa tɩrga a yɛla fãa gil kɛb. Pagb nins n mi yãagdme pagã n na n wa tɩ yaa wala wo pʋg-peegrã bɩ yaa pagã roog yiibã tɩ b na n yãag pagã n wa ne a sɩda zabẽ wã, sɩda roogẽ wã. Gɩdgr ka ba kɔa sã n mik tɩ sɩda rat n segl n kõbame tɩ b rɩ tɩ b yaa sãamba tɩ b yãaga yẽ pagã n wa ne t'a rat n seglb n kõb tɩ b rɩ la zẽng sẽn pa rẽ. Gɩdgr ka be, gɩdgr ka ba tã kɛ sã n pa maan tɩ gãng tõdga, a sã n pa maan tɩ zʋʋga. Bũmb ning n tar gũusg mosã, pagã n na n yãag n waoog daare tɩ b yet yaa tɩla tɩ tog n siga pʋgdb nengẽ, yaa tɩla t'a tog n siga pʋgdb nengẽ walla tog n siga bõe zak pʋg kasem nengẽ la zẽng sẽn pa rẽndẽ. Ay bãmba fãa gil kɛ pa tar tõkrẽ a ne pagã yãag n tog n kõ sɩda kɔa. Rɩl sã n mikame tɩ furo manegame, furo zemsame, yãmb yãagda pagã n tog n kõ sɩd kɔa. Sã n mikame tɩ yaa tʋlsem zẽng n be be, wala wo sɩda na n kaba, sɩda na n yiime, walla yaa zẽng tɩ pare tɩ b rat n kẽng ne zag zẽngã, bɩ b rat n kẽng ne pʋg yãang zakẽ ka la sɩda na n wa la zẽng sẽn pa rẽ, a yẽ gɩdgr ka be. Walla yaa sãamba me ba wa b sigb zĩiga dat n sigbe tɩ b yaa wa adrɛs be roogã zĩig tɩ b kẽngẽ. Ay wã fãa pa tar gɩdgr kɔa. Sã n wa yaa loɛɛg yelle, yaa tɩla t'a kẽngã pʋgdbẽ wala maa tɩla t'a kẽng zak pʋg kasme la zẽng sẽn pa rẽ. Ay wãnda sẽn yo zabdã ne wã sẽn yo pa rat sɩlaambã rɩk wãnda n maan b na-kẽndre. Rɩl sõmba yaa zʋgd ninga na n zems ne sẽn yo sẽn wa ya woto yaa tɩ b sẽn boond tɩ tũudga. Moosã me ye tɩ tũudgã yẽ me pa sẽn yo n sagl pa kɔa. Tũudgã yaa wãnkat ninga yaa raoa walla paga, wãnkat ninga rao ne paga n na n yi sɩda zakẽ n tog n tũ pʋg-paala ka wa tɩ b wa tɩ b boond tɩ pʋg-paala tũudga pa ba get tʋmsa be. Wã fãa yaa sẽn yo sẽn zab ne yɛl nins. Yãmb na n tog n dɩk raoa a ne pagã meng pa mahram tɩ rɩk n yetɩ tɩ pagã tũudga wãnda tɩ b tũ taab n wa. Ay sẽn yo zabda yel-kãensã buuri b zoe n zãag ne sẽn wãt wãnda fãa. Ya woto yaa tɩ pʋg-paa yao wala b pagã peegre tɩ b yiis bi-pugla tɩ yẽeda pʋg-paa n yao t'a tũ n kẽngẽ. Wã fãa yaa n dat gũusg kɔa n tog n yɩɩda nina n na n wa rɩk baalik tõre n kɩs t'a a pʋgẽ pʋg-paalã n wa a zakẽ wã, rɩk baalik tõre t'a pʋg pʋg-paalã n wa a zakẽ wã tɩ yaa pʋg-paalã tũudb kɔa wa ba get tʋmsa. Ne pʋgdba wala la pʋgdba tɩ b fãa tũudb kɔa. Bãmb fãa yaa yɛla tɩ sẽn yo pa saglg wãnda la sẽn wat ne wẽng ninga me pʋgdbã n são tɩ wãnka tʋʋsgɔ yẽ pa tʋʋl wat ne wẽnga n kẽed ne wala yoob sorẽ wala yẽ me pa sẽn yo n saglga. La pʋg-paa n ya wã yẽ a yẽ tʋʋl wata ne wẽng meng kɔa. Bala pʋg-paa n ya wã meng sã n ta zaka zẽnnam ned fãa baa yaa kɩdga ned fãa d kolgd n degla a doose wilg tɩ yaa mam bẽnde, mam bẽnde t'a sã n yaa bedre bɩ yaa tʋʋm sẽn na n kell n kontine tɩ yaa wẽnga, sã n yaa kɩdga bɩ yaa sẽn gom n bĩngi apres yĩng kɔa na n wa tog n tar n wat bas maan tɩ yaa tuug n lebg n tɩɩga pa get tʋmsa. Rɩl wã fãa lebga alhaal namba dat tɩ tõnd maan gũusgu tõnd pʋg-peegrã pʋga tɩ tõnd ra yik ne sũ-noogo leb n dat bũmb ning tõnd na n me ne dĩine tɩ tõnd wa n dɩka wẽn-kɩɩsgã n soaba pʋgẽ, tõnd wa n dɩka wẽn-kɩɩsgɔ n gẽdg ne a pʋgẽ. Rɩl wãnda fãa gil yaa yɛla alsilaambã sẽn sõmba paam gũusgu la b sebmã paam pɔka n yeel kãensã ne a taab kɔa. Rɩl pʋg-peegrã yaa sɩda furo me yaa bũmb ning t'a sã n maneg sɩd yɩ t'a zu-noog tʋʋga. Rɩl yɛla fãa yaa woto, pʋg-peegrã yaa woto, la zẽng sẽn pa rẽndẽ yaa tõnd furo yɛl fãa sõmba maana gũusgu la ra maan t'a ra wa yaa yaarɛ, ra leb n maan t'a wa lebg wo kifr namb fure, ra maan t'a wa yaa wo bõe wo kifr namb fure kɔa. Sõmba rɩka na-kẽndr sẽn manegɛ, sõmba rɩka zʋgd sẽn manegɛ, sõmba rɩka yɛla n yaa na-kẽnd sõngo aywa n tõog n maana. La raoa a kõo pag kado wala wo kẽed n taara daare wala wo tõnd yet ka roog yiibu bɩ ya pʋg-peegre a kõo pag kado yell ka ba kɔa zem tɩ kado ya nug-bĩngu tãnke sã n pa loɛɛg nug-bĩng ning yaa n kõ fur zẽngã bõe nug-bĩnsã sã n mikame tɩ yaa yam leoog woto nug-bĩng bala problème ka ba tɩ fo kõo kado tõnd kõo la bu-zãad kado. Tõnd kao la neoodã kado, tõnd kõ la telefon nam kado, aywa, tõnd kõ la qur'an nam kado, tõnd kõ t'a la gaf nam kado. Wã fãa ay pa gɩdg sẽn yo pʋgã, pa gɩdg sẽn yo pʋgã. Wã fãa gil kɛp ya bõe, ya tʋʋm sẽn manegɛ gɩdgr ka baa ya na-kẽndr sẽn leb n mana. Wala la y be bũmb bale ya ra maan tɩ wa yɩ sãangã, ra maan t'a wa yɩ loɛɛg yo pʋgã. Bɩ le sẽn da na n paas soaba ya wala waliimã wã me yɛla me yẽ d na n yaool yẽ watɛ kos Wẽnnaam t'a taasd laafɩ tɩ d wa gom wala wa waliimã wã me tɩ fu-roog dag noorẽ a yalmã wʋsgɔ la tõnd me n koɛɛgã na yɩɩl tɩ tõog n ta wala wo y zuloees nins me sẽn wat n yɩ be fu-roog pʋga n tʋg n tãag bãmb me Wẽnd sẽn na n lok n tɛka. Y Wẽnna maan d kɩt segl sõngã, Wẽnna leb n baasd neere, Wẽnna maan d fãa baraka. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.